se nos vio. Vamos a jugar este grandioso juego. Con los compas. ¡Policía! ¡De rodillas! ¡Por Dios! El juego está muy fuerte, el juego está muy fuerte. What? Dorado, Format detrás de mí. Sierra 1 informando. Sospechoso avistado. Lado 1, nivel 2 en salón. Será mejor que detengáis a esos cabrones. ¡Manos arriba! Detrás de ti. Son los más ¡Estás cosas. destrozando el fútbol! ¡Qué mierda! No, tienes que decirlo. Sierra 1 informando. El sospechoso del salón se ha desplazado. Equipar esposas de plástico. Contenedlo. ¿Entendido? Te tengo. Cálmate, te tengo. Tenéis que detenerlos antes de que maten a alguien. Este man, ¿qué hace aquí? ¡Un ¡Quiero ver policía! esas manos ahora! ¡Policía! ¡Al ¡Al suelo suelo ahora! ahora! ¡Las manos arriba! ¡Por Dios! El ¡No civil disparéis! coopera. Ya. Y hay alguien que. ¡Sospechoso localizado! ¡Manos arriba! ¡De la cabeza! Espera, espera. Permaneced ¡No me agachados. disparéis! No El causéis sospechoso ha problemas. cooperado. Abrid y despejad. Avanzad cuando estéis listos. Estamos en ello, señor. A esto los voy a posar. ¡Al suelo! Moveos. Vamos, Vais vamos. a parar esta Policía, locura, ¿no? Quiero Espera ver tu esas turno. manos. Está despejado. El No contacto hice ha nada. cooperado. aquí. Collage. Permaneced agachados. No hagáis movimientos También. bruscos. Tranquilidad aquí. La mano atrás. ¿Qué mierda pasa? ¿Por qué lo hacéis? Sí. Pensaba que no me podía agachar. Ya. Vamos a ver por aquí. Reagrupaos detrás de mí. Confirmado. Creo que por Regresamos aquí. a la formación. Estamos con usted. Cabrona. Por aquí. Mira, aquí hay malulos. Creo que aquí hay calle. What? Aquí tengo que sacar esta. Introducid un poco de gas lacrimógeno allí. Seguid. Estamos en ello, jefe. Para que entonces. Obstaculiza mi camino. Dale, dale, dale. Está en mi posición. ¿Qué pasa? ¡Moveos! ¡Vamos, vamos! Aquí viene. Sospechoso a la vista. ¡Rastreadores! ¡Al suelo! ¡Policía! ¡Al suelo! ¡Manos arriba! ¡Al suelo! ¡Manos a la vista! Coopera. El sospechoso ha cooperado. Permaneced agachados. Callaos, silencio. Ah, cabrón. Déjale, si algo. No hay puro lisiado, no hay nada. No hay nada. No causéis problemas. Quiero que venga mi abogado. Y ahora vamos a correr. Corrense. Por fuera hay como ahí también. Fuera creo que sí. Meteos por allí. Adelante. Entendido, estamos en ello. ¡Vamos, vamos! Despejado por ahora. En movimiento. Está En despejado. habitación despejada. Epo. Vamos por acá. Format. Entendido. Vamos hacia allí.
Aquí Sierra 1. Unidad a la vista. Aquí está. Ese era un buen. Aquí Bonito gente, sí banco. o sí. Este New debe ser un tío muy fuerte. Ay, no se ve. No. Hay que entrar con cuidado. ¡Policía! ¡Contacto con el sospechoso! ¡Suelo! ¡Policía! No ¡Tirad disparéis. vuestras armas! Tírala, tírala. El sospechoso Ya. coopera. Permaneced agachados. Perdón. ¿Por qué? ¿Por qué? Ahora, ¿por qué? ¿Por qué? No, no, sí. Nada, No entienden bien las cosas. Todo esto es solo un hobby, ¿sabéis? tu no. Mira que ahí mandé. Más que no mato, pero menor no me lo permite. A ver, creo que hay un buen. No. Ya. Ta. Aseguro la Mac 10 le trata todo lo civil. Este loco tenía una arma. Es un subfusil. El arma de cemento. Yo creo que está aquí. Es nuestra arma. Bot, aquí equipo de asalto. Pruebas aseguradas. Comprendido. Buen trabajo. Equipo azul. Estoy en cabeza. Situaos detrás de mí. Por supuesto. Igual voy para atrás porque creo que está aquí. En posición. Aquí se llama. ¿Cómo se llama? Aquí. Reagrupaos detrás de mí. En posición. No hay nadie. Ya vamos a tener que. Creo que lo pensamos. Ahí está. Creo que ese me. Listo. Así que disparo. Oh, Mierda. sabía que el inspector Formad. no estaba bromeando. Por detrás. Listo. Detrás de mí. En posición. Listo, ¿no? Ahí Los Este ha equipos sido de la asalto peor han noche. cumplido los objetivos. listo. Misión completada. Ponedlos bajo custodia y dejadlos allí. Hemos acabado aquí. Casi lo mató. Es demasiado tarde. Abortad misión. Guárdatelo para los malos. Casi te mató vos. Girard ha caído. Espera. Aquí estamos. Casi te mató. Equipo rojo. ¿Ah? Picante y Amazad. ¿Casi te mató vos también? ¿Ah? ¿Qué más si te mató? No, vaya misión. Vaya misión, sí. ¿Por qué me tratáis como si fuese un delincuente? No entiendo. ¿Qué he hecho? Espera, aquí hay algún error. Tenéis que detener a esos delincuentes. Bueno, presión. Formad y preparaos para avanzar. Reagrupaos, preparaos para avanzar. Yo no veo.